Ketika rakyat melawan penjajah, dalam sejarah Indonesia merdeka, Aceh bertahan tak pernah kalah, bersusah payah demi Nusantara. Soekarno Hatta ke Aceh datang. Aceh tanoh lôn sayang, peunulang raja diraja. Aceh beutapeutimang, beugét jipandang lé donya. Aceh tanoh lôn sayang, peunulang raja-raja. Aceh beutapeutimang, beugét jipandang lé donya. Bék lé karu tamtong su beudé, bék meupaké ngon syedara. Amanah Po beumurah até, buka ngon glé aman jaya. Selanjutnya, acara sedikit kata-kata arahan dan perkenalan dari Bapak DPRA kita, yaitu Bapak Dedi Safrizal. Kepada Bapak Dedi Safrizal, kami persilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leupie that lagoe. Hana, leumah that. Padahai bunoe kan ka lheueh geubeuet minuman segala macam. Aci lé tiga beukha. Teubeutôi jih meunyoe dinoe ureueng meusapat uroe nyoe, bak tateuek saleuem nyoe rumoh-rumoh nyoe ureueng. Beuseumangat bak tapeugah haba, kan nyo? Aci lé tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan barô hi tacok saboh keumeunangan nangke. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ayyadal mujahidin wa azallal mu'tadin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Nyang phon that, saban sare lé geutanyoe babandum tapujoe sidroe Po teu Allah nyang ka neubi keu geutanyoe babandum sihat tuboh deuh, sihat pikeran, seuhingga nibak uroe nyang that mubahgia nyoe, alhamdulillah, mantong jeuet tameuduek-duek, tameungieng-ngieng, tameupeugah-peugah untuk keupeuntengan Aceh nyang akan ukeue. Seulaweuet ngon saleuem hana tuwoe teuh cit tapeuék keu pangulée alam, Nabi nyang that rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beureukat peurjuangan daripada Baginda Rasulullah lah, seuhingga lé geutanyoe babandum taturi teuh nyang hak, teuh nyang batil, teuh nyang beutôi, dan teuh nyang salah. Haba takzim ulôn nyang phon that nakeuh ukeue Bapak Geuchik gampông nyoe atawa nyang meuwaki dan banmandum peungurus peurangkat desa gampông nyoe, Teungku Imum Syik, tuha peuet, tuha pakat, tuha adat, atawa nyang meuwaki nyang ka troh teuka keunoe u teumpat. Meunan cit nyang ulôn peumulia ukeue Ahlul Bait, alhamdulillah, ka neubi teumpat nibak uroe nyang that mubahgia nyoe lé geutanyoe jeuet meutatap muka, tajalin saboh silaturahim atawa silaturahmi. Meunan cit nyang ulôn peumulia ukeue Panwaslu keucamatan nyang ka troh teuka keunoe u teumpat, nyang ulôn peumulia ukeue Bapak Kapolsek Sawang atau yang mewakili, yang ikut juga partisipasi untuk mengamankan acara kita pada hari yang sangat berbahagia ini. Meunan cit nyang ulôn peumulia ukeue ketua tim pemenangan Dedi Safrizal juga yang ikut partisipasi dalam rombongan nyoe, yaitu Aparih lôn dari jiôh Bayu, Abu Cetpling, dan juga Teungku Wan. Alhamdulillah hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Terima geunaséh nyang that lambong nyang ka troh teuka keunoe u teumpat. Meunan cit nyang ulôn peumulia Ketua Pemuda dan pengurus kepemudaan nyang na di gampông nyoe, meunan cit nyang ulôn peumulia ukeue babandum relawan pemenangan Dedi Safrizal dan Geuchik Fuad, meunyoe nama tenar inoe di sinoe. Alhamdulillah, ateueh partisipasi sehingga terlaksana acara nibak uroe nyang that mubahgia nyoe nyang lagée nyoe rupa. Meunan cit nyang ulôn peumulia, nyang lôn banggakan, kaum mi, kaum mak, cut kak, cut adék, nyang ka troh teuka keunoe u teumpat, alhamdulillah, dalam keuadaan uroe tarek mantong neumeuseudia untuk siat tameuduek-duek, tameungieng-ngieng, tameupeugah-peugah untuk keupeuntengan geutanyoe nyang akan ukeue. Meunan cit nyang ulôn peumulia ukeue banmandum generasi Aceh seunambong lidah bansa Aceh nibak uroe teuka. Alhamdulillah, bunoe phon lôn treun dari moto, lôn kalon keukompakan tim relawan atau tim pemenangan Didi Safrizal dan Pak Geuchik, Geuchik Fuad, nyoe ramé that-that, luar biasa, apresiasi yang sangat luar biasa memang. Nyoe dinoe meuseu seandai jih ka lheueh terbentuk tim pemenangan Didi dan Geuchik Fuad, nyoe lôn rasa insya Allah nyoe meusaboh Sawang meugok-gok. Keu nyoe mi? Keu nyoe? Keu nyoe mi? Luar biasa memang. Lagée kheun falsafah Arab, "Al-ittihadu qawiyyun wa tafarraqu dha'fun." Deungon tameusaboh, geutanyoe akan teuga, tameucre-bre, geutanyoe akan hanco. Nyoe luar biasa persatuan yang terjalin oleh tim Dedi dan Geuchik Fuad nyang na di Sawang. Aci prok-prok jaroe lé siat. Alhamdulillah, nyoe luar biasa. Lôn hana teubayang. Hidup Geuchik Fuad! Hidup Teungku Dedi! Alhamdulillah, rab rumoh bangunlah. Nyoe luar biasa lôn kalon. Jadi, lôn jujur, hana teubayang oleh lôn lagée nyoe rupa acara nibak uroe nyang that mubahgia nyoe. Nyoe sagai-sagai hana teubayang. Nyoe uroe nyoe lôn kalon bendera oren dari bak simpang, dari hideh phon bunoe sampoe trok keudeh nyoe ka berkibar oren. Nyoe luar biasa ka nyang ka teujadi di Keucamatan Sawang nyoe. Berarti masyarakat lôn di Keucamatan Sawang nyoe, nyoe ka geuteu'oh makna daripada politik. Sabab gabuk gara-gara menjalani pileg dalam pemilihan legislatif kon uroe nyoe mantong teujadi. Keutika gohlom damé Aceh, keutika masa lhée boh partai nyang na di nanggroe Aceh, keutika na piléh Golkar, PDI saat nyan, gabuk cit dalam pemilihan nyang na di nanggroe Aceh. Keu nyoe, peue sabab teujadi nyan? Karena lé geutanyoe tidak mampu menganalisa isu-isu politik yang berkembang di teungoh-teungoh masyarakat. Kon keuna kadang tokoh-tokoh masyarakat. Era dilée, isu politik nyang berkembang jikheun. Contoh jih, hai masyarakat Aceh, tatôb piléh meulambang Ka'bah jiteubiet Allah, tatôb Golkar meulambang bak beringin jiteubiet geutah, tatôb PDI meulambang ulée keubeue jiteubiet darah. Soe nyang hana tôb piléh PKI jitarek dah. Nyan isu politik nyang berkembang. Geutanyoe mandum piléh keu nyoe. Era parlok barosa, laén lom isu politik nyang diangkat. Nyoe geunaréh peujuangan segala macam, laén mandum teuanco. Padahai partai lokal nyan na kheueh saban, saboh. PA adun daripada PNA. PNA adoe daripada PA. PDA adoe daripada PNA. Sira adoe daripada PDA. Karena pakon lôn peugah lagée nyan, partai lokal dilahirkan dalam satu rahim, yaitu rahim MoU Helsinki. Pemerintah Republik Indonesia akan memberikan partai-partai lokal untuk Aceh secara demokrasi dalam Negara Kesatuan Republik Indonesia. Maknanya, partai lokal dilahirkan dalam satu rahim, yaitu rahim MoU Helsinki. Keu nyan? Keu nyan mi? Alhamdulillah, pemahaman politik uroe nyoe ka terjalin sehingga kesatuan partai lokal uroe nyoe ka meusaboh. Untuk peue? Untuk taseumike kesejahteraan ekonomi masyarakat Aceh ke depan, untuk menjaga hak-hak dan kewenangan Aceh. Hinoe kheueh peureulée partai lokal, partai lokal wajéb meusaboh. Sehingga uroe nyoe nyang teujadi terhadap PNA, Partai Nanggroe Aceh, uroe nyoe seubeutôi jih para-para elit politik Jakarta, para-para elit politik-politik yang tidak senang terhadap Aceh. Uroe nyoe Partai Nanggroe Aceh sabe-sabe dipeubrôk, sabe-sabe diancam, sabe-sabe diteugon, sehingga pemimpin Partai Nanggroe Aceh uroe nyoe dijebak dengan jebakan murahan, dituduh Pak Irwandi Yusuf korupsi di Nanggroe Aceh. Padahai kon, Bang Wandi uroe nyoe teungoh geupeutheun nakeuh hak-hak dan keuwenangan Aceh nyang dineuk rampah oleh pemerintahan pusat. Salah saboh jih nakeuh. Uroe nyoe nakeuh nyang teungoh geupeutheun phon teuntang eksploitasi tambang meuh nyang na di Beutong Ateueh. Karena Aceh punya kekhususan, Aceh punya MoU Helsinki, hasil migas nyang na di Aceh, Aceh berhak untuk dikelola peue mantong migas nyang na di nanggroe Aceh. Supaya peue? Supaya Aceh maju, supaya program Aceh Hebat nyan terjalin. Meunyoe memang Aceh hana dikelola peue mantong migas nyang na di nanggroe Aceh, pendapatan anggaran Aceh nyang minim, program Aceh Hebat untuk melakukan kesejahteraan ekonomi rakyat nyoe han akan terjalin. Nyan ban mi, sehingga terobosan-terobosan nyang geulakukan lé Teungku Irwandi Yusuf uroe nyan, ketika gobnyan ka dilantik sebagai Gubernur Aceh, nyoe lôn peugah bacut, Bang Wandi hiaat geupo u Turki, hiaat geupo u Yaman, geuneuk mita investor nyang mengelola migas nyang na di nanggroe Aceh. Uroe nyoe di Pidie dan Pidie Jaya diteumé gas barô, di Geumpang diteumé uranium, di Simeulue diteumé gas. Bang Wandi tujuan geupo u luwa untuk mita investor asing untuk kelola migas Aceh oleh pemerintahan Aceh. Bék lagée jameun, bék lagée jameun dicok gah nyang pat PT Arun, Aceh hana dibi pendapatan anggaran Aceh, mandum urusan ngon Jakarta. Setelah penandatanganan MoU Helsinki, Aceh berhak untuk mengelola migas nyang na di nanggroe Aceh. Maka partai lokal wajéb meusaboh kali nyoe untuk menjaga hak-hak dan kewenangan rakyat Aceh. Meunyoe partai lokal tapeutalo di nanggroe Aceh, nyoe 2019, mandum hak dan kewenangan Aceh dipeugadôh MoU Helsinki, tinggal sebuah nama, tinggal kenangan bagi geutanyoe Aceh. Kiban taneuk bak peumaju Aceh, meunyoe memang nyan han ék takuasai oleh pemerintahan Aceh. Mi ngon ayah nyang lôn peumulia. Ka meuho mi? Na meuho mi? Alhamdulillah. Meunyoe lagée nyoe le, insya Allah, lôn hakul yakin PNA kali nyoe, meunyoe kheun peupatah Aceh, kali nyoe di laôt hana lé riyeuk, lam abeuk jibeudôh bakat raya. Bak meureupo hana lé meuganong, lam bak beurinyong kali nyoe jibeudôh naga. Ka nyoe mi? Insya Allah, nyang penting mi ngon ayah banmandum lôn apresiasi dan bangga uroe nyoe. Ketika PNA dihujat, ketika teungoh geutanyoe dineuk poh karakter geutanyoe, teungoh geutanyoe berjuang untuk kepentingan masyarakat. Uroe nyoe diakui atau tidaknya, pemimpin Partai Nanggroe Aceh yang membuat sejarah gemilang terhadap kepentingan rakyat. Nyoe hana pih tokoh laén nyang uke sejarah gemilang terhadap kepentingan Aceh. Ka nyoe mi? Program Jaminan Kesehatan Aceh nyan geutanyoe Partai Nanggroe Aceh nyang mengukir sejarah nyan. Program pendidikan aneuk yatim dilée sijuta peuet reutôh, uroe nyoe 2 juta peuet reutôh per ulée. Ka nyoe, program BKPG dan program Aceh Carong nyoe pimpinan Partai Nanggroe Aceh nyang uke sejarah gemilang terhadap kepentingan rakyat Aceh. Mudah-mudahan Partai Nanggroe Aceh di dalam era 2019 nyoe tetap berkibar, nampak ni? Meunyoe Partai Nanggroe Aceh dalam 2019 nyoe berkibar, insya Allah mi ngon ayah, walau Teungku Irwandi Yusuf uroe nyoe dijabat, didrop badan gobnyan, tapi até, pikiran Partai Nanggroe Aceh seunambong jaroe daripada Teungku Irwandi Yusuf tetap berjuang kepentingan rakyat Aceh. Na peugah? Aceh tiga deh. Hidup PNA! Alhamdulillah, lôn rapih tu'un kalon ni. Karena peugah lôn kalon seumangat lôn, karena peugah hinoe persatuan dan kesatuan terjalin yang luar biasa. Alhamdulillah. Kamoe ho mi? Kamoe ho? Alhamdulillah. Mungkin untuk nyoe pih keuadaan pih tu arah lé untuk tabuka soal jaweueb. Insya Allah peue mantong nyang akan neupertanyakan lôn ngon Pak Geuchik Fuad akan lôn jaweueb. Sigoe lôn peuakhé bahasa lôn, lôn titép saboh pantôn keu mi ngon ayah banmandum. Ka jeuet meunan mi? Meunyoe kana gapeuh boh panco, keupeue lom tabloe gapeuh Jakarta, ka nyoe. Meunyoe geutanyoe kana Geuchik Fuad droe dan Teungku Dedi droe, keupeue lom tapako gob jak gok-gok dada. Na pakat? Alhamdulillah. Teungku Dedi, nomor urut padum? Nomor 1, alhamdulillah. Lôn seucara pribadi bak mi ngon ayah banmandum dan Geuchik Fuad, kamoe dua nyoe nakeuh nyang peurtama nibak ureuëng syik lôn, nibak gurée lôn banmandum meulakée doa keu nyoe, karena meunyoe kheun, meunyoe sabda daripada Rasulullah, "Ad-du'a huwa silahul mu'min." Doa nyoe seunjata geutanyoe ureuëng mukmin. Kita silahkan berikhtiar. Kalau kita tidak diiringi dengan doa, nyoe akan sia-sia. Meunyoe na doa nibak ureuëng syik dan gurée kamoe, setiap langkah nyang kamoe grak, setiap haba nyang kamoe peugah, setiap buet nyang kamoe peubuet, nyoe sabe-sabe na dalam lindungan Po teu Allah. Na doa keu kamoe mi? Alhamdulillah. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raja di raja. Aceh beutapeutimang, beugét jipandang.